Einar Jónsson, 24-29, tapirna á heimavalli. Hver eru þín fyrstu viðbrögð? Já, bara náttúrulega hundleiðilegt að tapa þessu og hérna og maður er bara raunar svolítið svektur yfir. Mér varst við komum opaslega öflugur inn í leikinn. Fyrstu 15 mínútur lítum mjög vel út og hérna og manni leið ágætlega, en svo svona þegar fór að líða á leikinn þá var sóknarleikurinn á okkur mjög þungur og erfiður og hérna og það er kannski svona, veistu, vorum að fá mikið af mörkum á okkur hraðaflöf og eins og að vörðin kannski ekki nógu góð heldur og ekki markvarslan þá og hérna, hann er að það, já, það er svona kannski stærsti þáttur nýst. Nú meiðist Róbert Aron á æfingu gær, er það ekki? Jó. Það lítur að vera gífurlegt áfall fyrir ykkur. Er þetta alvarlega meiðslega? Nei, ég veit ekki nákvæmlega hvað er hann. Gat alveg ekki verið með í dag og hérna. En hann er hvort sem er búinn að vera með svo lélega skotnýtt í kvöldafærið, þannig að kannski hefði ekki breynt innu. Nú, hvað fannst þér dómgæsluna í leiknum? Sápa. Það voru bestu menn Adanis. Ég meina, það er bara, hérna, ég skil ekki með svona frammistu, hljóta þeir að bara vera að dæma í Champions League. Þetta er, hérna, og frábærir og hérna, bara, við nýttum það kannski ekki nógu vel að fá heimadómgæsluna. Þannig að við vorum klaufar að svona ná ekki að hérna nýta okkur á. Nú skynni ég einhverja kaldhenni, hvað er að helst sem fór í taugarnar á þér? Þetta er bara, hérna, við bara gerum, veist, bara reyning, kaldhenni, við vorum frábær að segja allir, dómara, stéttin og fórustan, það er bara, við vorum frábær, þannig að þeir vita miklu betur um dómgæslu, þetta eru nokkur tímann ég eða aðrir þjálfar, þannig að hérna ég bara sama sinn, þeir voru frábæri. Hvað hefði geta gert betur til að ná ykkur út úr sem leik? Já, ef það eru klókari sóknarlega bara, við erum í rosa vandræðum, menn eru svona þá er bara að taka skari, ég er nú Siggi svona eiginlega heldur sem svolítið á flótið fyrir okkur bara og aðrir eiginlega bara voru ekki hérna það sé það, bara já, voru ekki nóg með í leiknum. Tíu mörg frá Sigg Eggerts í leiknum, því ef ég gífurlegum vandræði með að brjótast gegnum sterka vörn afturhendingar, hvað kom eiginlega bara ekkert frá neinum öðrum? Nei, það er á rétt að við hérna bara, já, við voru menn í dag sem að svona, ég hefði viljað fá meira út úr og hérna en ég menna, svona er þetta bara, þú veist, það er bara oft dagur hjá nokkurum og þá náttúrulega bara á móti að blulið aftur um ykkur og þá hérna, þú veist, getur þetta bara farið svona, þannig að þú veist, við þurfum bara að ríða okkur á raskatinu og greina þetta kannski eitthvað, hvað fór úr skýðis og hérna, bara vinna þessi okkur mál. Nú hefði stjörnum í bikarnum og síðan haukarnir heima í deildinni, hvað þurfum við að breyta til að fá það út úr þeim leikjum? Við þurfum náttúrulega bara, þú veist, við þurfum bara, það er margt sem við þurfum að breyta, við þurfum að virkja fleiri í sóknarleikjum hjá okkur, alveg klálega, og meir út úr hérna nokkur mönnum og hérna og svo þurfum við svona, við vorum daldið svona slitnir varnarlega, við vorum vantaði þéttleika hjá okkur, þú veist, og þá náttúrulega er lítil markvæsla og þú veist, það er hellingur sem við getum lagað fyrir næsta leik og það er stuttur tími það, kannski gerist ekki mikið á einni tvei mæðingum, en hérna við fyrirum bara þess að, þú veist, ég meina, það er ekki heimsendir, bara töpuðum og við erum búin að spila vel fram að þessum leikjum og hérna, við erum bara haldið áfram. Fékkstu rautt spjaldirna eftir leikinn? Já. Fyrir hvað? Ég sagði bara mín á skoðun á hvernig hérna tókist hann yfir. Einar Jónsson, þakka þér fyrir. Takk fyrir, sem les.